Wah, lihat teman-teman, banyak sekali tumpukan mainan di sini. Wah, rupanya ini mainan berlumpur. Hehehe. Di sini kita sudah ada keranjangnya, teman-teman. Ayo kita kumpulkan satu persatu ke dalam keranjang. Setelah ini kita bersihkan. Wah, mobil roller sepertinya. Widih. Wah, ada yang panjang, teman-teman. Keren-keren. Wah, truk apa ini? Widih, mantap ya. Taruh sini. Wah, ada mainan ular. Wehehe. Wadidaw. Truk tangki sepertinya. Wah, lucu sekali ini. Yang ini mainan tembak-tembakan. Taruh sini. Oke teman-teman, semua mainannya sudah kita kumpulkan ya. Ayo kita bersihkan. Let's go. Wah, lihat teman-teman, air bersihnya sudah kita temukan. Saatnya kita bersihkan satu persatu mainan-mainan ini. Kita kocok-kocok. Keluarlah truk molen. Truk pengaduk semen. Wehehe. Taruh sini. Wah, mobil apa ini? Ayo kita bersihkan. Wah, warna merah sepertinya. Wadidaw, mobil bus telolet. Wahai, gokil sih. Wah, warna kuning sepertinya. Kita bersihkan. Wehehe, yang ini school bus. Bus antar jemput anak sekolah. Gokil sih. Wah, sangat kotor berlumpur teman-teman. Ayo kita bersihkan sampai bersih. Wadidaw, yang ini truk kontainer. Truk pengangkut barang. Wehehe, gokil sih. Wah, ada yang panjang teman-teman. Kira-kira kendaraan apa ini ya? Ayo kita bersihkan. Wah, sangat kotor berlumpur teman-teman. Wadidaw, lokomotif kereta api. Tutut. Wehehe, gokil sih. Wah, mobil apa ini? Kita kocok-kocok. Langsung keluar mobil ambulansi. Mobil antar jemput orang sakit. Wahai, gokil sih. Wadidaw, beroda 8 ini. Kita bersihkan. Kita kocok-kocok. Keluarlah truk pasir. Truk pengangkut pasir. Widih, keren ya. Wah, sangat kotor berlumpur teman-teman. Kita bersihkan lagi. Wadidaw, mobil bapak polisi. Mobil patroli. Taruh sini. Wah, ada yang berantai teman-teman. Widih, sangat kotor berlumpur. Kita bersihkan. Wehehe, yang ini ekskavator beko. Mobil konstruksi. Alat berat. Widih. Kita lanjut lagi teman-teman.
Kita bersihkan. Wadidaw, yang ini mobil balap. Warna hitam. Gokil sih. Wah, yang ini ada bulat-bulatnya teman-teman. Widih, kira-kira kendaraan apa ini ya? Kita kocok-kocok. Keluarlah mobil roller. Mobil penggiling jalan. Wehehe, gokil sih. Wah, sangat kotor berlumpur ini. Kita bersihkan. Wadidaw, truk tangki. Truk pengangkut bahan bakar. Wehehe, gokil sih. Wah, ada yang beroda 2. Kita kocok-kocok. Langsung keluar motor GP. Sangat menyala ya. Widih, warna merah sepertinya. Kita bersihkan. Wadidaw, yang ini mobil bus Tayo. Menyala bangku. Wehehe, gokil sih. Wah, apa ini? Kita kocok-kocok. Langsung keluar seekor kodok. Widih, lucu sekali ya. Wah, ada yang berkaki nih. Widih, apa ini ya? Keluarlah seekor kura-kura. Wehehe, mantap ya. Wah, keren sekali nih. Kira-kira siapa ini ya? Langsung keluar Spider-Man. Widih, sangat keren ya. Taruh sini. Wah, ada yang panjang teman-teman. Kita bersihkan. Wadidaw, seekor ular. Sangat mengerikan ya. Sekarang kita bersihkan mainan tembak-tembakan. Kira-kira senjata apa ini ya? Widih, sangat kotor berlumpur teman-teman. Wah, kita bersihkan. Widih, sangat kotor teman-teman. Wadidaw, yang ini senjata sniper. Taruh sini. Oke teman-teman, semua mainannya sudah kita bersihkan ya. Kita bawa pulang dulu. Let's go, let's go.